En Fitur tenemos el mismo espacio expositivo que teníamos el año pasado. Estará además ubicado en el mismo lugar. Eh es un espacio eh llevamos el mismo stand que a la feria Intur porque eh bueno, porque saben que eh, nosotros el stand lo queremos estrenar en Castilla y León, por eso hacemos cada año ya veremos al año que viene lo que hacemos pero de momento este año en noviembre fue un stand nuevo y entonces lo estrenamos aquí y lo llevamos a fitur y a todas las ferias a donde vayamos entonces el stand partimos del de aquí del de, del de Castilla y León del de Intur que como ya lo conocen todos ustedes además el dinamismo del, del stand permite el que se puedan acoplar o eh, más espacios Y eso va a ser por lo que, digamos, la estructura, ¿no? Con un espacio central, como existía aquí, en donde se van a hacer los talleres gastronómicos, que la verdad es que dan un resultado fantástico y a la gente les gusta mucho, eh, tanto referidos a adultos como referidos a niños. Vamos a seguir contando con nuestros deportistas, con Ángel Corella, con gente de reconocimiento dentro de Castilla y León que atraen al público. Y eh, eh, los productos fundamentales que vamos a promocionar, porque esto sí que me parece interesante. O sea, lo de en esta época de crisis en la que estamos, nosotros vamos a tratar de limitar los gastos en otras cosas. Pero en promocionar, en la promoción entendemos que ahí es donde tenemos que seguir. O sea, ahí sí que no nos podemos echar para atrás. Durante todo este año 2008 se ha hecho un trabajo importante. Desde el comisariado del del comisariado de los Caminos de Santiago, que saben que está encardinado en la Consejería de Cultura y Turismo, se ha hecho un trabajo, como digo, importante, un trabajo de diagnóstico interesante. Se han recorrido y testeado todos los caminos, el Camino Francés, los caminos históricos a Santiago y los caminos tradicionales. Son Eh, casi 2.000 kilómetros, cerca de 1900, 1896, o sea, casi 2.000, eh, los caminos que se han analizado, que se han recorrido y eh, estos que no se han analizado son aquellos que son mm, caminos de enlace o de conexión, es decir, que todos los que son eh, francés, históricos y tradicionales se han recorrido. Se ha hecho un fichero de más o de cerca de 5.000 archivos fotográficos. Eh, tiene importancia esto porque esto nos da. una idea de la situación del camino actual a día de hoy, porque esos archivos fotográficos, esas cerca de 5.000 fotos, se han hecho durante todo el año 2008, o sea, no son de antes, son de este año, lo cual, como digo, nos da una información plenamente actualizada. Eh, son también muchos los agentes que intervienen en el desarrollo de esta estrategia. Estamos hablando de cerca de 100 agentes, si tenemos en cuenta lo que son las administraciones, todas, es decir, administraciones locales, administración autonómica, ministerio, es decir, administración central, y entidades como pueden ser el, eh, las universidades, las diócesis de la Iglesia Católica, con las cuales también se han. hecho convenios si se ha trabajado o asociaciones jacobeas o particulares, es decir, estamos hablando de que son muchos los agentes que intervienen en la elaboración de eh, un documento que es el que hoy hemos tratado de presentar y de poner encima de la mesa que recoja actuaciones concretas.